Alhou she! Alhou she! Atsütsü eno ayeghi pulhosü keu, nipu nilhou, she eno shikimthi ani. Ampe pungu chighi, tsala kipetsü Alhou vilo atsala hipau kümgha pesü ningu tsülo, ipi inikhu chekeu Alhou no atsala kivi atughudo kivi hipau kümgha tsü pesü ningu tsüke ighono, aki qheu lono Alhou she shikimthi ani. Nino kiu eno sümsama sakeu, Reverend Hukugha Zhimomi, Executive Secretary, SBAK Nito Mount, eno pau colleagues, eno acha khila Alhou qemi, eno deacon mi, kije hi, ni Lumami Baptist Akono, Kristo chineye, shikeu ampe akhe pinikeu lo, kusükeu lo ighi luva keno, ineni gam kümtsü züghushi, Ampeu Jisü Kristo itheno chekeu, lo kivi kikimiye petha pesü kümtsü lo küsaje lo ani. Timi küxü lo atsala hitoi keu ye, otla kilki tono akiniu sholu chemoe. O pelono ipelono atsala hipaqo sholu pe ighono Alhou she shikimthi ani. Neli hi aküpüghü kümlamqo shikimthi ani. Aküpüghü lo aye süpa süküno alo kivi shikilva. Ite khoni mene pungu chighi dolo aküpüghü akeu ne shipüzü süni. Atsala mkutsüni. Ahuna khekhe duni no mku lakhi. Ado toku inakhe. Atusho khaki khi küpüghü. Aküpüghü petha kütsü Doctor Katoi Kinimi pasü, St. Baptist Church Ikurani patü. Khaki khi le Church Choir. Jubilee tu khaki khi, Reverend Hukugha Zhimo, Executive Secretary, SBAK Nito Mount. Hitoi ani, Alhou no, ningu, patutu puna tsüpüzü atsala hitolo ishi aghili pekeuno, Alhou she shikimthi ani. Ti alo kivi shi, Alhou no atsala kivi kümgha tsü keu no ningu kümtsü, otla ki shikimthi pesü Ampeu Alhou tsüghi. Yeghi kulono, apkhulono, ala sheshilono, ikhoni lono kije ighi luva keno. Atughudo hipau pesü, Alhou lo khetsüghi ni küpüthu ni, shikimthi yu Alhou tsü. Pangu agha khusüghi ningu kümtsü aqo shi akini shivilo ighono amen shini. Alhou she, Alhou she. Akimithe Alhou ye no ke. Aje kivi aje kushika ye no ke. Kimiye kiniu ye no ke. Küpü kiniu ye no ke. Kinga kütsü Alhou no ke. O shikimthi oji shiane. Adina olo ke ashi de kivi. Hi kümtsü no kimgha tsüpüzü. Ni Lumami phurila. Nono. Khamkulaje hiye ipi, kiye tsükeu, khakhe tsükeu, kimgha tsükeu, shighi toku mkula kilono, ningu pasü thai shi achimve chono, Ampeu Jisü o kha kulupesü ningu tsükeu, atsala hipau kümtsü ningu kolono ghi, Ampe ala ke shi pini pleke, Alhou she, o shikimthi ani. Hiyo kikimiye kichi khepü kümza pukie. Hiyo kikimiye kichi khepü kümza pukie. Hiyo kikimiye kichi khepü kümza pukie. Timi kümtsü no chehu cheni kemu. Atsala ado alo kya shini hitoi keu ye. Kümtsü no shol chemo ikemu. Omlo kikhe keu kela pigha ighi püzü kibu vechono, atsala kivi atughudo kivi ashodo kivi nono, hipau ghi pesü timi pelo nighi sholu pecheni ke, timi kije no atsala atughudo ashodo kulo, sülo ankeno ighono mgha she, iti alo kivi shi, ojelo ni küpüghü tuni ke, onga gha khusüghi, ighi kümtsü kimgha tsüpeni, ni Ampeu Jisü Kristo, akiviu jelo no pulo khünjighi inikhu ani. Amen. Alhou she. Tialo kivi shi church choir vechono Ampeu ye pipil penge adokesü church choir tsüani. Ampeu Alhou je pipive süghilo, Alhou no kümtsü küma keu shisüpeni. Niu sapheu Reverend Hukugha Jimo, ES, SBAK Nito Mount, iküzho ye, lhotoku tsüghü lono classmate. Kümtsü phighi keu ye Alhou no pa pe thapüzü ishi, alokivi shi ishi, SBAK lo atsü shi ayepüzü, atughu do asü kümtsü Alhou no kümatsü yona ithulu no, Alhou shikimthi eno Reverend shikimthi ani. Ti alokivi shi Jubilee tu khakhipeni ye ado pesü sai. Ningu kümtsü khoshi shikimthi keu, akisha aki keu, eno sükümsa kümtsü pesü, ningu küxü pigha keu, ningu tuthumpiu, ningu pejüsü zülakhisü pagani. Doctor Khatoi alakhu pigha keu, ado tsüke oshikimthi ani mapeni. Pastor Inoto eno paghola achinemi, Lumami, Kükami, Planning Board Chairman, ino atovi, gholo mla khakimi, Lumami gholo, alovi kha eno küküma kighini petsüni ke, achinemi eno kükami, deaconmi, achakhimi, eno alaghi thokha lono, Jubilee hipau küküma luni ke ighive kemi kümtsü Ampeu süje lono nongu ikhilu ani, aki keu eno sükümsa pesü tsü ani. Mgha keu shipeni. Hochahala kile kithi amlo kikhisütsa achini kyalu no ningu kümatsü kileni. Itiye kükümgha centenary tushotu khakhiveni keghono no Alhou tsa ningu gholo, ningu kümatsü, Lumami kümatsü, Ampeu ningu gholo ighino ningu kümatsü peni ke. Pano Israelmi sasü atushotu keu khakhipüzü Israelmi kümatsü keno, Israelmi shaye cheghi keni, ashaye cheghi keni kümatsü keno ishi Lumami likhi kumo ikemu Lumami kümatsü keghono no Sümi ashaye kümtsü mgha peni ke Alhou tsa hipau pisü tsüni shiani. Joshua 4, ajo 8 lono 9. Timiqo no Joshua zakütsü pape, Ampeu no Joshua aza tsüketoi, panongu no atu 12 azü mta lono ikhilu. Sheye lakhi khi ghenguno, lakhi pewo panongu ghazü alokhive. Joshua no atu 12 pe Jordan mta lo achinemi no pulo shekhi bohu pesü puthugho ngo keu alo shosüve, atu tipaqo itehighi aphi Alhou she. Alhou tsa hipau no Lumami eno ishi sülakimi eno Sümi kümatsü peni, ino Ampeu pütsaveni, akeni shiveni. Atsütsü ayeghi lhokeu lhou. Ojukimi hilono timi pulo keu lhou. Elijah Elisha lhou, Peter John Paul lhou. Thokha kümtsü shou Ampeu. Ni khipe pa keu ni lhou ni mpersü. Kümükeu lono achinemi eno küpülümi, ayekpemi eno achakhimi eno Alhou qemi kusüpüzü oshikimthini akeu lo, kümsümamo keu michi, kükümgha ampe akhe centenary tushotu shosüpüzü hipau kümsülughi Alhou no panongu kümatsü ighi keu kümsü cheni ke, eno tishi no ogholu cheni ke, eno tai shokipe panongu kümatsü peni gholono hi khakhini kutakilo Ampeu. Lumami kümatsü lo, achinemi kümatsü lo, küpülümi kümatsü lo, ighilkemi kümtsü kümatsü lo, Ampeu süje lono, itaghi ampe akhe tushotu khakhi akeu lo, Jisü je lono axukushu khakhi vetsani. Jisü je lono ayekpe khakhi tsani. Ampeu süje lono o lhothemi kivi timi küxü kuko kishekeu khakhi vetsani. O Ampeu süje lono akichelo, aluchelo, pichepighi lo, service lo, kilikishi lo, akümla kükha jeli chop lo, itaghi ishokipe mgha openi ke Jisü je lono khakhi vetsani. O timi no avepu chekeu pichepighi jeli, agha lo, lhokhi jeli, akilo lo jeli timi vehu pu shirikeu kuchou pu Jisü je lono itaghi kuko kishelu peni ke khakhi tsani. O Ampeu, Timi no avepu chekeu kükümgha jeli, timi no phughi kelo no ye, küpü chemoe, shonu chemoe, michimighi chemoe, tsüto chemoe. Ikemu khuno ghono phughi keno, ye nono kupukuno, nono tsütsügho ghukhi toi kungala la she khakheno kümatsüni pike. Ishi atsala hipau lo Lumami. Phughi lo, o kükümgha tsütsügho ghukhi toi itaghi, o kükümgha likhi tsüpeni. Eno panongu qo pelo nighi hiye Alhou no kepi oshikimthi lupeni. Eno Ampeu panongu no ishi oshikimthi tsa keu Ampeu Jisü no ghi. Idewo oshikimthi keu ye nono alo cheni ke, amlo kikhi ke. Tighenguno no panongu no oshikimthi akeu kümla gho hipau ikhi tsülo, ikhilu tsülo. Eno panongu ghagha, panongu sütsa chilu tsülo. Oshikimthi ani. Centenary tushotu hipau khakhi keu itaghi Ampeu Jisü jeli no kükümgha jeli kümtsü. Shosüvetsü ani, khakhivetsü ani, mgha peni Alhou she, akiqheu lhou, nino kusani, ighilo, nono hi, kiu kutoqo pesü ighipüzü kükümgha chotu khakha ngeni pakuchupu ojine shikimthe tsü, otsana shikimthe tsü no. Hipau, ado kite nono hili, achotu ipa khipani tije hi nono, Lumami kümsü lo peni, eno panongu kimetsü peni, panongu sotsü peni, panongu kümatsü peni, panongu kuputsü peni, kükümgha jeli khije hi, nino kha keu jeli no, mgha pelo peni khuva keno, Ampeu nono nikighini pa kümsü tsülo, nikighini shi growth keu lo, nikighini pau ikhilu tsü no, nono Lumami kümatsü peni, eno ishi hili igheno ningu sülukemi kümtsü kümatsü, nono Joshua vecho, Moses vecho, Israelimi achotu shokelo asha ye chekini kümatsü ketoi, nisimi asha ye khijangena itaghi, Lumami likhi kumo, ikemu ipa vecho no itaghi, nisimi kümatsü peni ke, apu anu aghungu kimtheu jeli no, Centenary tu tusho hipau, kükümgha cho hipau, Jisü jeli no khakhivetsü ani. Amen. Alhou she, Alhou she. SBAK Nito Mount no ishou angagha betsü vecho. Eno ino Ampeu Jisü Khristo qeu shaghi vecho. Ishi atsala 27 akhichi khaqi ni Ampeu Jisü Khristo mpe 2021 lono Lumami no Ampeu Jisü sasü kupo shighi keu Ampeu Jisü no Lumami kümghatsü keu tushotu, Centenary tushotu hipau apu anu eno aghungu kimtheu jeli no kükümgha chotu khakhivetsü ani. Amen. Ningu hi khakhile kelo ningu kümtsü alo kivishi shikimthi keu alo tsü keu shighi au kupu keu shini. Ino kükümgha tushotu, Centenary tushotu lo keu yave pa nkeno, Ampeu Jisü jeli no Lumami kümghatsü ghi kisüvetsüni. Mr. Taisha Achumi embraced Christianity and became the first convert in Lumami village in the year 1921. Therefore, in commemoration of 100 years of Christianity, the Lumami Baptist Church has erected this historic monolith with the theme, "The Light Has Dawned." The Gospel according to Saint Matthew chapter 4, verse 16. Today, with great joy, we witness and testify the mighty works of God through the ages. May God's blessings be with us from generation to generation. Unveiled by Reverend Hukha Jimo, Executive Secretary, SBAK Nito Mount, on 27/11/2021. Simtsawi shipsetsüni. Lumami pelo mgha pengike. Ino Taisha Achumi no, 1922 pelono, Lumami phulo, Khristo yakulu ikhilu keu, ikhilu tughu shino, puthu phe paghi tsü keu mpe akhe tolu akeu lo, Lumami Baptist akuko ye, aküvü ipeghi vai. Mathi 4:16, ipi akimiji shino, akimchi tu shosülani, ishi ningu kümtsü no alo kivishi, Alhou akughushu kümla thopi shighi, Alhou je pitsü ani. Alhou kükümgha. Tiqheli lono tiqheli kutolo achepelo. Amen. Alhou she mgha peni ningu achepelo.